Қарачайтілде жаңылықлан заманы келді. Информацион құлықны үшін сізге тежейбіз. Таларымызда жаңа ел құралғанды. Ана ариуатын біз білебіз, қысқа заманы ішінде сізге дайтырық біз. Қыш келгенші сабанлада шекерші гүндірін жейіп ошадыла, бітеме кемеде, келір жылғаны оны өтілгенде. Республикада 25 мінгінші аналық капитал кетше Қарачайда үдегеге берілді. Біз Темір Болатлаға қонаққа барғанбыз. Қарачай сахнаны анасы, 60 жыл шақлы бір хунерлігі бұлақ қуандырған Қапчаланы Розаның туған күнін белгіледілі. Дружбелде ол спортпа күрешкен сәйбелет шыннан алты медальланы еркін алып келгенділі. Қызла жашладан артқа қалмайдылы. Енді бұ жаңылықладан толырақ студияда Қорқмазаны Руслан Иңрашқы болсын. Москвада Федерациян Советінде Қарачай-Черкесиян күнлері болдыла. Алла мейік даражада республика абызны бірінші керек өргізгенділі. Россияны парламентын оғары палатасының мекамына ертеңгеде кіргенлеріні жанқылыч ансамбль Арю Миллет мақам лабла көлеріні кетерге күрешкенді. Бір кесектені, тірі тепсеулі бұла Қарачай-Черкесияны Қырал филармониясының артистлері, Федерацияның Советінің председателі Валентина Матвиенконы, республика абызының башшысы Темрезан Рашидны, халқ жылының спикері Александр Ивановны, МДОЛУ делегация абыз бұла қонақланы жылы түбеділі. Қарачай-Черкесия мамырлықны, рахатлықны, айнуыны жері. Бұл ла көрмішті ұлму, тарих, культура, табиғат байлығыбыз, турист мадарларыбыз. МСЕРУАК Архыздан телекөпір болды. Москва бұл романтикны арасында байламылықны бізіне телекомпания бұл берге Ростелеком бардырғандыла. Архыз өзінің Федерацияның Советіне саламларын студентле игенділі. Просто была потрясена, как за очень короткое время создана уже в первую очередь курорта мирового уровня. С учетом международного опыта, я сама горнолыжница и бывала на многих курортах в разных странах, и Архыз, я считаю, он абсолютно соответствует всем требованиям для горнолыжного курорта, очень хорошего уровня, класса и условия для отдыхающих замечательные. Студентлер қызда солуын үсінден, әмді турист анағатты ішлерге мұратлы болғанларын үсінден қапар айттыла. Шымал Кавказының курортлары компанияны башысы Али Горчы, Федерацияны Советінің председателі Валентина Матвиенкаға білдіргеннен, бұйыл Архыз өзенде жаңы әл ашылықты, анаты айтала. Туристлеге жораланған әлде административ мекем 4 ресторан ішленгенділі. Өзенде лыжа трасса алаңы ұзынлығы 2 кереге созылықты. Федерацияның Советінде 382-ші пленар жиылуында Қарачай-Черкесияға заман берілді. Республиканың башысы Темрезан Рашид, регионымыздың социал-экономика айнығыны тамаланы белгілегенден сонра, бізге Қырал болушылықтың үстінен сенаторла бегім алғандыла. Қарачай-Черкесияға қыш келгенше сабанладан шегер чүгіндерін жейіп ошадыла. Бітім 260 мін тонна болғанды, бұ көргізім бұлтырдалы еді. Шегер чүгіндер 6500 гектарды өскенді. Бітім чығуын орта өлчемі қар гектардан 425 сентнерді. Ел мүлкті ішлегенлі 2016 жыл шегер чүгіндер сабанланы 40%-ке аслам етіп, 9000 гектарға дережеттірге үзлейділі. Сабанлада қачқы ішлеп ошалған көзуде мүлкті орынғанла, Санағат байрамларын белгілі бір-бірлерін алғышылайдыла. Чөтчалан Ахматның репортажына қарағыз. Қар жыл сайында қашық көтуде алтын қаштып, республикада әл мүлттерің аланы байрам күлләрі болғалай тұрады. Озған күлләді Черкес шақырда республикан драма театрының кең залына көп адам жиылып, ұлы кенеш бардырдыла. Бері келген қонақлағына арасында Россия Федерацияны әл мүлт министерствосыны малшылықны үсіблә департаментінің тамадасының замешті тәлі Амирханов Харумбла, башқа регионларында әл мүлтке садағат ұсталары келгенеді. Республиканы правительствосыны бірінші замешті тәлі Байшораланы Әлдар келген қонақлағына әл мүлт продукцияны выставкасына елтіп көгізді. Қарачай-Черкесияны ішінде шығарылған аш, су, әл мүлт продукцияны көріп, жүрек разылықларын білдірділі. Ни одна республика сегодня не может погордиться то, что в республике два вида животных. Вы понимаете, насколько это гордо? Это карачаевская лошадь, карачаевская порода овец. Вот у меня когда-то в родной республике, Чеченской республике, нету ни одной породы. Бізді республикада карачаев тұқымлы атлабла қойланы, атлары көп жерде екі жанымла белгіледі. Аланы үстірген фермерлеге, енші мүлк басшылыға,
малчылыкта жерчиликте жетишмелери болгон адамдарга, Россиянын агропромышленность комплексинин мактаулуу ишчиси деген сыйлы атла, мактау грамотала, саугала да бердиле. Эл мүлктө иштеген адамдарды бүгүн алкышлайма. Биздин миллет өмүрү да иштеп турганды, иштеүчү миллетти. Малда да, жерде да, жанын аямайын, кесин аямайын иштеп турганды. Ауырган малын үйүндө да туткан, мен кошулада болгон малдай кошулада. Аллах миллетибизге, Аллах насип берсин, бул эткен иштерине кесер да разы болуп жашасылла. Биз да мадарыбызга көрө карап болушурукпуз миллетибизге, иштерге, түз иштерге. Карчутта аты мактоо менен айтылган фермер жаш, Хубилянын үнүсүн жашы Магомед көптөн бери да карачай тукуму атланы өстүрөдү. 12 жылыны ичине Хубилянын Магомед 200'ден аслам атны өстүрүп адамларга хайраланарга бергенди. Чети бөлүм чылкы берди. Ала 76 байтал племенной и мен мактанырым, элитнийим 70%'дан артык болгон. Ол бейгеге саналат. Карачай ат курайбыз деген келирге болдукту айна аягына, ноябрына. Тайла айырлык ма? Тиши эркек тайланда сата ма? Ачыгыле сата ма? Атла сата ма? Алама дегенге Аллах була разыбыз. Карачай койда, карачай ат. Быйыл жыл республиканын эл мүлктө ишчилери Мүрзөлөйдөн да улуу битим жыйгандылар. Калган жылдардан эсе 50 миң тоннага аслам алганда, бүтөүдө 400 миң тонна жыйылганды, деди кесинин докладында республиканын эл мүлк министри Бижилян Умар. Жетишимдүү урунгалага мактау сыйда берилди. Кичээ Карачайдан жаңылыкла. Анда жашаган Темир Булатлан үйдөйүнө конокко бардык. Ол үйдөйүнө аналык капиталдын сертификатын берди эле. Буну менен Карачай Черкесияда 25 миң үйдөйү бул акыгытка ээ болгонду. Халкешин Зумуратынын репортажына карагыз. Биздин халкта ананы сыйы качы бек улуду. Сабили өстүрүп, аланы түз жолго салыр үчүн көп кыйылларын саладылы ала. Бүгүн ананы күнүн белгилей Кичээ Карачай районуна аралыгы 3 кекенде жашаган Темир Булатланы жаш үйдөгүлөрү Анзор Базарифага ана капиталын бердиле. Айырып айтырга издегенибиз бул үйдөгүгө 25 миңинчи болуп ачка сауга булага түшкөндү. Аны бул алгышлай республикада пенсион фондунун тамадасы Сүйүнчлен Мурат, правительстводон, министерстволордон энде көп башка конок келген эле. Что касается программы материнского капитала, то программа продолжает работать. Вот 4 месяца назад, в июле, мы вручали 24-тысячный сертификат, а сегодня мы вручаем 25-тысячный. За 4 месяца 1000 мам, 1000 семей, значит, оформили право, получили сертификаты. Бүгүн мабу семьяга республика 25 миң миңинчи сертификат түшкөнтө аны алып келгенбиз барыбызда. Энди ол мавса атта 400'den артык миң болганды, бүрүүгө ол булай иги болушулук болган этеди. Сура кралда биз билебиз да, бу хаман ол инфляция болганча багасы кошулуп барып турады. Ол да бир болушулукту. Сура мага бүгүн биз тургалайакка пенсионный фонд бек керектигибиз бар эсе 20 миңге берип коялыкбыз, бир кереге заявление жазсагыз деди да Магомед Пахатович Байрамуков пенсионный фонд тамадасы. Сура булай догунак аналары заявление жазып койду 20 миңге керек болуп этти болур. Малла ийгиликле крал эткелей турады. Жаш үйдөгүлөргө. Суроо себептен биз районда уже ненче жыл Сабиле кошулгандан кошулуп келип туралы. Кошулгандан кошулуп келелле, сура аңга көрө глава республикада, правительствода мак сентябрда уллу детский сад ачып кеткенле бизде. Уллу 400 орунга, 400 орунга ачып кеткенле. Мабуса бичиклерде бүгүн тамлы уже садикке барыпла. Энтэ барлар неметкенле практически районда очередно детский садикле жокту бизде. Темир Булатлада болган бул байрамга көп адам кубанып келгендиле. Ала кралынын бул ийги ишин улуу маанасы болгонун аңлайдылы. Кертай табулла Сабиле бизни тамлагы күнүбүздүле деп. Ала эсева мапсага чыкты алан жашоо болумларын ийгетер үчүн кралыбызда көп түрлүү ийги зат чыкканды алан жашоолорун ийгилендирге. Кубандыгызым ма бүгүн бул сертификатын алганыгызга? Бир да бир кубандым, Аллахтан аяк кубаныбыз. Мабылайса үнемени бизде бир элин ичинде бир кичээ семья биздин да унутмай келип бизге
Мы не знаем, что это за сертификат. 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 Мы не Болшлыққа санайма. Бұланы бір жанынан бұл әтілген ішілі түзілікке, игілікке әтілгені бек қуанама. Бүгін Темір Бұлатланы Анзор Базарифаға ұлы байрамды. Не үшін десең мекем алырға бұ ачыға алаға ұлы сауға болғанды. Бұлаға кебі көп башқа жаш үдейге қырал бұллай болшылық әткелдей тұрады. Халкечерен ұзымрат Боташлан Аслан үч кекеннен жаңылықла. Қарача Черкесияның халық артисті Қапчаланы Роза юбилейін белгілегенде. Ол қуанчтан репортажыбызға қарағыз. Белгілі актриса бұзының құнерлеген бағалатқанла республиканы библиотекасыны келген еділі. Бүтек жашауын сақнада ашырып барған халқыбызны, культурасыны өсіміне жырда, тепсеуде да, кесіні ұлы үлішін қошқан. Россия Федерацияны мақтаулы артисті Қарача Черкесия бұла қабарты малқарны халық артисті Қапчаланы Розаны. Бізді республикада қойысың, башқа жерлерді де игі таныдылар. Бір жәңгін спектакл көргізілген болмаз, ол сақнаға шықмай. Розаны ойнағанына қарарға сүйіп келгенлерінің саны алғын жылладача көпті. Аңға сақнаны анасы деп да бош айтмайды. Бұл ролі Роза тамам жетішімді ойнайды. Республикан библиотеканың залына келген жаш адамла оқушылар, студентлер Розаны аны біргесіне ішілген артистлеріне айтқан хабарларына сүйіп тыңладылар. Жүрек театрда кесім бара алмасам да театрдан хабарсыз болмайын, бір күні де тұрмаймын. Ол мені ішімеді, ол мені ішімді, ол мені жашауымды. 60 жылға жуық жылыны ішіне Қапчаланы Роза сахнаға жүзде біле, мінде біле шыққан болды. Қарачай театрының режиссері Тоқшықлан Барис аны біргесінің спектакльлерін қазырлауда болғанды. Театрға келгелі, нәзіпла бір 40 жылды бірге ішлейміз. Нәзіпла ішлейміз. Сонра қансыз таурық болмаз дегелі, розасыз спектакль болмайды. Сонра мен бек сүйейім Роза бұла спектакльлі салырға. Бар ролылары аны есте қалған затлалла. Мы караучылаға бек караучыла бек сүйіп жаратып қараған қарайдыла. Сонра аны бұла бір келей Роза апсатта да айттыла. Енді керті Қарачай театрыны Қарачай халқыны бірінші актрис. Қарачай театрыны алындан Роза бұла бірге ішілеп тұрған өртеліні барысын жырлағанын, ару ауазын ешітмеген қазынадан болмаз, ол Розаға еткен жерін айтады. Қуаш сағатымда, немыдақ күнімде, сен атыңа айта тұрама. Бейік бұлытлаға, жарық жұлдызлаға, сені қапарыңы сорама. Роза сахнада ойнағаннан сонда да, жаш заманында жырлаған дейді. Радионы фондунда аны бүгін де сақланып тұрған жырлары көпті. Қарачайны белгілі жазушысы драматург Аппаланы Билалын да талай шығармасын көргізгенді. Роза бек фахмыл адамды, көп кере ойнағаларына қарағанма. Менікіледі Әмбек жаратқаным Алынды сүймеклік деген спектакльде Барис Салғарет Тоқшықланы Барис. Ол мында театрда 12 ми 13 ми кере салынғанды, Черкескіде. Аллаза тарих дерде болмағандан бері де жоқты. Қар құру да зал толып тұру және де. Нұңы анда режиссерді, мен да жазған адамны қиыны біз боғалыққа, о милетіні алай жүріткен актерларын игі ойнағанлар еді. Алан арасында да баш орылғаны, Розаға берге керек баш орынды. Қапчаланы Ибрахим Қажының қызы Розаны юбилей біле алғышлай, алқын сахнаға шығар күллеріңді, қуаншыларыңа көп босылла дейбіз. Қай.
Хобан районда жаңы спорт комплексі тхэквондобла күрешкен сәбиле Ставрополь крайда ерешулеге барып, жетішімлі болғандыла. 25 сәбиден 15-сінде бірінші орын барды. Тхэквондо күрешке тренер Гочеланы Исхақ жаш адамларына әптеден бері үріптеді. Аны қолында үренгелі халқы арасы ерешулеге қошылып, чемпионла болып, милетімізді атын айттырғандыла. Алғын замыларда шаболмы әнді дружба әлді спорт комплекс кішіленгелі көп сәбілі жүрігілері. Спортшыларының саллары өскеніне кесі де бек қуанады. Мұнан алдауы аны спортшылары Исентуки шақарда Ставрополь крайны біріншілігіне аталған әрішілігі қошылып, бірінші орын алып келгенділе. Ма біз Исентуклаға барып, 25 сәбі елттік. 25 сәбіден 15 бірінші орын алып келдік. Иги отличаться тле бизнес абилеры биз мабу барган келген тренерли келген немиле да удивиться даже карелли мабу спортзалны шли келли бизнес абилеры биз биринчи орулла бек алты бири келли обыр бир кече спортзал чыкты школьниге тренировасты оллары да аман кайдам кыйын кыйын совсем аякларында аблайдава болган удобствабыз барды сабиле прямо с радостью келелли. Бір 10 кереге көп қошылғалы сәбілі, бұзал ашылғалы. Кестері прямо стремиться етіп, даже алғарақ келіп даже сақлайлы тренировкаланы қачан болып қызы. Спорт комплекске құру дружба әлден болып қалмай, башқа әледен де сәбілі келеділе, үренеділе. Школдан бош заманларында бері келіп, мұнда үренеділе. Қысқып, жасы біздің ізінен келгені. Кесі келіп, көріп, неткелерін көріп, жаратып. Жүреге алып келді болып. Айын бұ жол барғанларында ма бірінші орынын алып та келді. Қысса бі бұғалыққа, қысса біле деп сәтті бұғанға да қошып бар болырлам дейм. Межіна да жүрділі, спорға да жүрілі. Сағат жашауда сәбі үгізат қатартылымса, қайсы сәбі де, әркішісі де, түшіру сәбі, барысы да сәтті. Лучше бұл әзатқа қошылған үбой сәбінді. Сәбілі кішеліктен де кестердің салларын сынықтырадыла, бұл күрешінің тақсаларына үренеділі. Бізі оқыған сонра келеміз. Жаратап бұл спортының үшіншіклеге барғанбыз, Георгиевскеге. Бұнда бұғал асарына баяла. Көп адам келінде Чечениядан, Осети. И көп наводыла келінде. Мен анна білінші оңның навып келінде. Көп адамды түйшем. Мен олып осайым чемпион мира болға деп тұрама. Үрен үйлені ақырында бері жүрген жашықлауына қысықла, кестеріні тренерлерінен сұрат қара түштіре. Мабула жаңылық лабла белгілі болғанды, өткені еғі біз. Сау қалығыз, қоншыпа түбі шейік.